Welcome to Rohingya National News Today, RNN headline, Rohingya brother and sisters. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 22 tarík Januari 2026, bicibbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Aijjar hoyekkán beci zoruri hóbor ehón ehón Arkanot ar duniya bórot solodde Rohingyar mutallek halotor uore. Goto hailla 21 taríkor din ICJ court or mazé Gambiyar 4 din, Bormar 4 din fúnoni hótom ói baade, goto hailla 21 taríkor din nouwá josor torfóttu hodún sowal juwab diye, question ziín fúna felaiyé, híinor uore dunú decór ukilor dhai ókkolore sowal bicí, mogor Rohingya bái boin onorár muúntu hoyekkán zoruri sowal iínor uore hoó zar. Foila ek lomborot jos ekzonor sowal, Gambiyaye fúnonir mazé pec goijjé dé sobut ókkol ekkánore hoyek zagat goijjé hoiyé. Dui lomboror mazé Gambiyar thime ze sobut ókkol pec goijjé híinore dubara di faribó né, taakid gorí ziyán ziyán fusállo, ziyán yían sowal bone híyan mutabek. Tin lombor, UN Fact Finding Mission, FFM, IIMM, ar midiya ar NGO ókkolor report iín pec goijjé dé híin loi genocide ekrar di faribó né? Motlob híin oddúr mozbut dolil né ziínor zoriya ICJ court or jos ókkole genocide karar di fare? ICJ r kanun mutabek dec duniyar law loi sowal aró bicí goijjé dé asé, mogor hodún sowal endilla kothin ó goijjé, ziín Gambiyar ukilor thimolla bóliyaré kessú perecani ókkol óibo, kessú duk ókkol óibo. Kesor mazé kessú normi ókkol ait fare, Allah nogorók. Yárbaade Bormare sowal goijjé dé, foila ek lombor, Bormar thime fúnonir mazé ziín ziín hotá ókkol hoiyé híinor hísab di faribó né? Zendilla 2016-17or clear operation or thaimor mazé ziín 178 wán foijjonto fara ókkol tobá borbad ói giyé goi hoiyé, híin hone howán goijjé, hotúnot goijjé, ar honnán honnánor mazé híin beggúlunor héçe bútore military ye howán, Rohingyar freedom fighter e howán, yárfore hókumote howán. Yárfore sowal, ziín Rohingyar maiyafuain ókkolor uore clear operation or thaimor mazé gang rape ókkol goijjé, ottasar zulum ókkol goijjé, iín hondilla nozor loiyaré goijjé, hoddúr taakot estemal goijjé, goróiya ókkole, military ye, fóuje, ziín Gambiyaye kesor mazé fail gorí fúnonir mazé fúnaiyé, híinor juwab Bormattú hoddúr foijjonto asé. Yárfore Bormare arekkán sowal goijjé dé, ziín FFM, IIMM, ar media collection ókkol, ar endilla NGOs ókkolor ziín report ókkol asé, híinore loi baade kesor mazé fail goijjé, fúnonir mazé fúnaiyé, report iín ze torika loi Gambiyar thime loiyé, iín loibar agottú military council hókumot Bormar loiyaré communication goijjé né, ar Bormaye taráre mouka diyé né, report iín Bormar bútore Arkanot zaiyaré loibolla tará sowal goijjíl né, ar hítararé hondilla juwab diyé Bormaye yían. Yárfore Rohingyar freedom fighter or mutallek Bormare sowal goijjé dé, ARSA r full form ki? Motlob ARSA r moksod ki? Ar héçe manúic hodún asé? Tarár taallukat hoçé hoçé asé? Ar hítararé hoddúr maincé support goré dec duniyaye ar hítarar koume? Ar hítarar buniyador moksodtán ki? Ar hítarar kuwot taakot hon paçor mazé hoddúr asé, héçe hátiyaror taakot óti aró oinno oinno taakot ókkol. Iín beggúlun hítarar cúru hoddúr taakot loiyaré goijjé, ar hítararé operation hísafe tuáñra hoddúr taakot loiyaré hítararé operation goijjó. Motlob, tará hoddúr loiyaré din híinor mazé larái cúru goijjé Uttor Arkanot, Mondu Bosnor Rajdongor mazé larái ibáre hótom goríbolla military hoddúr taakot estemal goijjé, yían sowal goijjé. Yárfore añí zoruri sowalor mazé arekkán sowal goijjé dé, zendilla yar age ICJ r kanun loiyaré Bosniyar mazé hodún mamala ókkol goijjé dé asé, héçe kessú mamalar mazé fúnonir mazé fúnani óti ar sowal juwafor mazé sowal juwaf óti beggúlun mozbutor sáñte di faijjé, ar ziín di no fare híinor juwab no de dé hían ICJ ye faisala goijjé dé hían kosúri goijjé. Héndilla hoi yían ehón ódode goillé tuáñra yíanor mazé manibá né, tuáñra yíanoré kobul goríba né héen hoói yían ekkán goijjé. Aró bicí endila sówal ókkol goijjé dé asé Gembiyaré yó ar Bormaré yó. Kissú kissú sówal ókkolot bicí kothín juab diya foribóu Bormáttu yó ar Gembiyar thímottú yó. Yárfore yó ziín IIMM or report, FFM or report, ar midiya ar endila insáni hókkor dhái ókkolor report asé, iínoré honó ottót rijekt gorí nofaríbou. Ziyán Gembiyaye step loiyé, yían foóila duniyar kanunor bútottu, yar baade soboror sáñte, yar baade duniyar intarnecenal komiunitir fúañti kanunor dhaiyarir bútore tákiyaré, yárfore Bormár ukilor dháiye, Bormár militarir dháiye ziyán step loiyé, yían marcel lo, foóila ek lombor. Dui lombor, ehón Bormár mazé zendila kanun soler ódode héndilla, yárbaade monzokká hotá, yárfore kanunor bútore noó beggúlun pawaror uore, pawar takot kuwotor noó, pawar zalemiyot adde misá hotár. Yárbaade yó aró bicí pawar asé, híin beggúlun Allar pawaror muúntu kessú noó. Hétolla duniya bórot asé dé tamám Rohingya bái boináin beggúlun Allar hañsé ruju ói, hámica dua gorí, muminor takot kuwot óiye dé, toluwar óiye dé dua. Hámica zetodin foijjonto ICJ r fáisala niyoli no aiyé, étodin foijjonto tamám Rohingya bái boináin duniyat zeduggún ojud asé beggúlune ze ze torika loi fare hé torika loi modot gorón ar kucíc gorón, yárfore Allar hañsé ruju ói dua gorón, kiyólla duniyar mazé diyán decór duwá koum bicí bodda ducmon loiyaré mukabalat asé. Éçe bútore uggúa óiye dé Rohingya ar uggúa óiye dé Folostini. Folostini Israil loi mukabalat, Rohingya Mog Borma Buddhist loi mukabalat. Hé duwá ettó zalem dé, hítarattú mazahabi dórmiyoti homi de homi, insaniyoto ek fiçi foijjonto nái. Yárfore yó Allah tabarak wa taalaye ettó zalem loiyaré hás gorí Rohingya koumoré mukabalat imtihanor mazé raikké, yíano Allar boro hékmot óit fare. Ar arekkán zoruri hóbor, ehón ehón Bormar militari kaunsil hókumotor torfóttu aijja 22 tarikor mazé elan goijjé dé, ICJ r mazé soledde kesor fúnanit óti ze honó mamala loiyaré ICJ kuthor ar héçiyar joj ókkolor, ukil ókkolor honó tohín nogoríbolla, tonkit nogoríbolla midiya, socel midiyar mazé, yían militari kaunsil hókumotor torfóttu elan goijjé aijja. Motolob, ehón ehón ze fúnani ókkol soler, iín Bormar ukilor dháiye bicí behétor andazor mazé gorér, ar iínor uore endila ICJ r mazé honó dabau nozafán, ICJ r joj ókkolor uore óti, ukil ókkolor uore óti, ar mamala soledde yíanor uore óti, iín beggúlunoré etiyat táibolla buliyaré decóttaré afil goijjé, aró endila hodún koum ókkolor nam ókkoloré estemal nogoijjó, ar koum híinoré loiyaré dhoilla bodhoilla tonkito nogoijjó, ziín híinoré loiyaré noforoitta hotábattára, uskaiya hotábattára, iín luuma nogoijjó, iínottú basíyo hén hoi hoiyé. Aró Bormar ukilor dháiye kanuni tor uore mokoddima loçédde adalotot híanoré himayot goríbolla hidayot diyé. Motolob, zendilla goto hailla lotiyaré ziín Rengun adde Mandilir mazé Ma Bata ar 969 group ókkol accíl, asé dé asé, hítara ódode yar agor dóilla endilla noforoti tokorir ókkol ar noforoti demonstration hortal ókkol goríbolla intizam goijjé dé, yíanoré fúni yían hoiyé dé goijjé dé óit fare ehón foijjonto. Aiyédde 27 tarikor mazé Gembiyar hélaf ziín Ma Bata 969 group ókkol asé, híin beggúlun ekkattha joma óiyaré endilla ittifakor sáñte hortal goríbolla. Ehón ehón ICJ r mazé soledde kesor uore Gembiya adde Bormar mukabalar mazé iíno estemal goríbolla héndilla húfiya intizamo gorí raikké dé yíano midiyar report mutabek zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón ehón e nazi zalem Mog bagiye hás gorí Mongdut ar Busidongor mazé bicí dhoilla húfiya karwai ókkol Rohingya ókkol asé dé hítarar sáñte gorédde, éçe bútore ze manúic ókkoloré zobordosti Mog bagit goláibolla kucíc gorér, zulúm gorér, dabau der, yíanoré am gorí baade ehón Mog bagi zalem ókkole endilla yó gorédde, ze manúic ókkoloré hókum diyé manúic ín zodi nogólibolla saádde óile ekzonottú 3 lakor dóre thiañ diya foribóu. Zendilla e nazi Mog bagiye ULA banaiyé dé, éçe bútore areggúa juçi komiti banaiyé, zibar mazé kessú Rohingya ókkol asé. Kessú Rohingya ókkol asé dé héçe Moloi Mog bagi óti, ar endilla farar sorbora yar age lotiyaré Mog Bormar loi tabbegiri dalali goríyaré nizor koumor uore kotole am zulum goré dé, héndilla hodún manúic milai loiyaré e juri komiti híba banaiyé. Ehón íbaye Mog bagir ordar híanottú woktororé faida gorédde, ziín endilla fucá horí asé dé, ar bizines goré dé manúic ókkol asé, híinororé eddilla kanun tararoré foila fuain suain dibolla ar hókum ókkol Mog bagittú fúnai dé. Yárfore nodibólla bóliyaré ziyán tarálloi muáheda ittifak asé, yían goríbolla bóliyaré moloi Mog bagi yárfore yágguar sáñti ókkol aiyaré kúfiyator uore ittifak ókkol goré, ze dúndi gorí fare, é dúndi goríyaré Mog bagiré 3 lak thiañ diyaré hían nozai faribóu, héddur goré Mogor dhimán takriban 20 lak uijjonto thiañ usól goríbolla monsuba banaiyé, usól gorér. Yárfore am jenereli fúnai diyé dé 3 lak thiañ dile nozai faribá hén hoói. Ehón iín ziín e nazi Mog bagir konthúlor mazé Rohingyar fara ókkol asé, héçe kessú manúic ókkol asé dé, hítarar sáñte zobordosti gorédde. Héçe aró muáheda ókkol asé dé. Ehón ehón hás gorí Rohingyar fridom faitar loi, Mog bagi loi larái solér, ar edda hottú militari kaunsil loi larái solér. Héçe estemal nogoríbolla yián ekkán dhimán asé. Ar ehón ehón ziín Rohingyar fuain ókkol zobordosti Mog bagit golaiyaré nizargói, híinoré zaga híinor mazé estemal gorér. Héçe ódode cóhid ói zargói dé héndilla hóbor ókkoló e hátkana bafma ókkolé, faijja faijja ókkolé fadde yiáno Rohingyar lokal report Mongdo Daily Newsot leikké dé ettú zana giyé. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, ehón Bormar torfóttu ziín ICJ mazé ukil ókkol asé dé asé, hítara fúnaiyé dé híin ar josor torfóttu goto hailla ziín sowal juwab ókkol goijjé, iínoré loi Gembiyar torfóttu ziín fúnaiyé iínoré loiyaré kessú jos ókkol Gembiyar kanuni sowal juwaboré tulí dóijje. Ar kessú endilla ukil jos ókkolé ziín Bormar e militari kaunsilor ukilor dhaáiyor sowal juwaboré tulí dóijje. Héçe bútore Gembiyar sowalor mazé FFM ar IIMM endilla NGO ókkol ar midiya ókkol iínor reportoré keéngoríyaré mozbut dolil noó ar iínoré kobul gorá noza ar kobul etebar gorí fare dé héndilla noó hén hoiyaré ziín hoór hotá iín bicí hotí bicí komzur ar fétera hotá, ziínor sóbutor mazé dec duniyairé ar duniyair kanunoré etebar bórusa nogoré dé hían ekkán sowal. Ar e sowal yiáne ziín e Bormar deligecenor najayez sowal ókkolor juwab ekkán kafi hén hoiyó leikké dé asé. Ar edda hottú ehón ehón ziín hás gorí Arkanor mazé Mog bagir uore militari kaunsil hókumote hámla ókkol gorér, iín militarir boyan mutabek iín awam pablikor hefazotolla gorér hén hoói zodi gorédde óile yián hondilla sowal juwab óibo. Yárbaade iín keén maincór hefazot gorédde ar iín hondilla hefazot gorédde ar iín hondilla hefazot gorédde hén hoói ICJr jos ókkolor sowalor mazé yíano asé. Yárfore ehón aiyí 2016-17 mazé e militari kaunsil hókumot ibáye hás gorí Mongdu Busnor Asnengor mazé házar házar Rohingya ókkoloré kotol am gorí ar ijtimai maiyafuain ókkoloré burai ottasar gorí mari félaiyé. Yárbaade gura gura fuain ókkoloré zinda zinda oinor mazé mela diyé. Yárbaade tamam Rohingya ókkoloré kúla ziyolor mazé bon gorí rakón, yián Bormar militari kaunsil hókumotor decóittaré hefazot gorédde híanor ham néki hén hoiyó sowal ókkol gorédde asé. Ziín militari kaunsil hókumotor ukil ókkolé ICJ mazé fúnaiyé dé héttu endilla juwab ókkol iín foida ó hén hoiyó midiya ókkolor mazé lekédde yián zana giyé. Ar ehón foijjonto militari kaunsil hókumotor torfóttu ziín ICJ mazé Gembiyaye gobá ókkol pec goijjé, iínoré cúpai raká foijjé dé yiánor uore bicí dhoilla tonkid gorér. Yián aijja mukammal óibo, aijja ziín fúnoni óibo, ibá closed door óibo, honikka nofúnibo. Yárfore dúno torfóttu gobá ókkol nigiyé dé híinoré pec goríbo, híinor fúnoniyó solibó. Ar ehón foijjonto ekkán perecanir mazé Gembiyar dhaáyoti ar kessú Rohingyar maher ókkol perecanot asé dé Bormaye ziín gobá ókkol ainné iín hondilla manúic ainné ar hítara hondilla hotá hoibó dé yián zana nai dé híanor uore. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boinain beggúnoré assalamu alaikum.